Бүгін 18 сәуір 2023 жыл. Осы өткен түн -1 градусты көрсетті. Жел болды. Қазір қатты жел. Салқын, өте салқын ауа райы. Енді қазір мына дүкенді ашып көріп отырық. Қияр негізі тез сүгіш болады. Суыққа тез ұрынып. Денесі 80-90% судан құралғаннан кейін. Жалпы былай аман, бірақ мынау термоска тіреп тұрған жері, дугаға тіреп тұрған жері. Үсіген, суық ұрған бастан. Енді жалпылама былай аман. Енді мынақтан да шанақ шығарып өсе береді бәрібір, бірақ осындай мынаға дугаға тиіп тұрған жері үсіпті. Мынау да үсіген мысаға. Уже былжырап кеткен көрініп тұр. Мұны осындай-осындайлар болып жатыр. Жалпы аман. Гүлдеп жатыр, құдай қаласа. Енді аман қалсын деп тілегенді. Қазір помидорды көреміз енді, қызанақты. Қызанақты аштық. Бұл да жасы олай болған. Дуға тип тұрған жәлін бәрі үсіген. Қарайып-қарайып. Мұның жақтарын бәрі үсіген. Яғни термосқа тип тұрған жәлін бәрі үсіген. Абылай жалпы аман. Аллаға мың да бір шүкір. Бұған да шүкір, толық қысып кетпей, аман қалғанына. Алла дихан жылымызға береке берсін.